Piensa que con otra estoy. Yo soy Mon. Yo soy Alex. Yo soy Alex. Yo soy Mon. Y hoy vamos a hacer My Best Friend Does My Makeup Challenge. My Best Friend Does My Makeup Challenge. Y esta es la segunda parte. Ah, sí. Si no han visto la primera parte, les dejamos el link en la descripción para que vayan a verlo, está muy chido. Y pues vamos a empezar. Vamos a ocupar esto. Tu cara. A ver. Creo que le voy a poquito. ¡Ay, me espanté! No, ma. Y luego, ¿quién sabe qué mierdas haces, güey? Ah, las cejas. No, pero primero te voy a poner todas. Ajá, es esta, ¿verdad? Sí. Como tú creas. Y luego esta foundation, ¿cómo se dice? Base. Foundation en inglés. que es la de Too Faced, Born This Way. En transparente. One nude. Lo echas aquí o en mi mano. Como sea. Como tú quieras. Ah, está bien líquida. Pensé que estaba más espesita. Ajá. Ahora voy a ocupar el corrector de NARS en chantilly. Güey, sí lo hacemos muy diferentes. Una carretera. Lo hacemos diferente, pero terminamos viéndonos muy chulas. ¿No te gusta muy dura? A todos nos caben 4 dedos, pendeja. Bueno, pero mis dedos son muy grandes. A ver, unas cuantas son. Toda la mano, güey. 4 también. Abierto. Sonríe como si no vieras la vida. Pues se detuvo la cámara, pero este es el resultado final y ahora no tengo que ver. Ah, sí me gustó. Ay, qué fake, pinches. No, sí me gustó mucho, te lo juro. El iluminador es popping. Sí me gustó mucho, mucho, mucho. Las cejas te quedaron bien, amiga. Gracias, amiga. Sí me gustó. Gracias. De nada, cuando quieras. Ay, muchísimas gracias. No. Bueno, amigos,
Así quedé, me gustó mucho. Gracias. Bon. Esto fue todo por esta semana. Espero les haya gustado. Si les gustó, denle like, se suscriben. Si no les gustó, pues también denle like o dislike. Cualquiera de las dos cosas. Es ganancia. Y pues les vamos a dejar todos los productos aquí abajo, junto con el video anterior en donde yo la maquillo a ella. Sí, para que vayan a verlo. Sí, nos vemos la próxima semana con otro video. Bye.